Dauh janx-gorx ninh daaih mangc mbuo, ninh yaac benx Giduc mienh, yiem ndau mbuo nyei neighbor mv go. Liuz ninh zoux gong taux Tukwila nyei City Council, gorngv taux naaiv deix mbuo benx leiz, cuotv leiz nyei jauv. Nzunc baav naaiv yietc norm mungv ninh mbuo benx leiz cuotv leiz daaih, dongh wuov haih la'nyauv taux weic zuqc ninh mbuo maiv zaangv cing-nzengc nyei guanh gauh hiaangx gauh camv liuz, ninh mbuo oix cuotv siang-leiz, oix ginv siang-leiz longc yiem naaiv Tukwila wuov. Nor ninh daaih ndau wuov nyei tong fienx mbuox yie. Liuz zuov yie mv gaengh duqv doqc ninh nyei fienx, zuov yie doqc liuz ninh fienx daaih juix bun jiu-baang mienh gox mangc liuz gorngv maaih haaix nyungc haih taan mbuox mbuo nor, mangc daaih taan mbuox mbuo. Mv baac ninh nyei mbuox heuc Greg nor, mbuo a'hneiv zipv ninh oc. Brother, would you stand up? We just want to acknowledge you and thank you for joining us. Thank you for joining us. Okay. Aengx maaih haaix dauh kaeqv mienh, dauh wuov kaeqv janx, dauh kaeqv janx, maaih ganh dauh kaeqv mienh nyei fai? Okay. Nor mv maaih nor mbuo ganh jiu-baang hmuangv doic longx haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux koi leiz-baaix. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Hnoi-hnoi muonz-muonz, se gorngv yie mbuo za'gengh liepc hnyouv mangc, liepc hnyouv samx, yie mbuo buatc Tin-Hungh nyei en yiem buangv nzengc mv norm lungh ndiev. Yie mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem buangv nzengc mv norm lungh ndiev. Yie mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv gormx norm-norm dorngx yiem mv norm lungh ndiev. Maaih ziex nzunc yie mbuo mv duqv samx mangc longx. Maaih ziex nzunc yie mbuo mv duqv laengz zingh meih, mv duqv zieqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo baamh mienh zoux nyei kuv sic yiem mv norm baamh gen. Ih ndorm yie mbuo daaih duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh nyei mienh muoz, yie mbuo oix maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, maaih nzieqc nzingx nyei maengc, buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, yiem yie mbuo nyei juangc jienv baaux nyei nzung, yiem yie mbuo juangc jienv muangx nyei Ging-Sou waac, yiem yie mbuo juangc jienv zoux nyei kuv nyungc zeiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv ceng zipv taaih yiem yie mbuo faix haic nyei zuiz-mienh, yiem yie mbuo maiv cing-nzengc nyei zuiz-mienh nyei nza'hmien. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hietv njiec nyungc-nyungc la'nyauv nyei, kuonx hnyouv nyei, dongh haih zoux bun yie mbuo maiv haih guv jienv baaix ceng buoqc zaangc meih wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hietv njiec nyungc-nyungc, mbenc hnyouv, mbenc yie mbuo nyei lingh wuonh baaix ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Dorh zieqc haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm yietc zungv jiu-baang yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnoi yiem wuov huaav duqv nziaauc muonh nyei liuz aengx ih ndorm aengx haih duqv taux Ziouv nyei singx dinc oc, haih bun mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo haih borngz duqv hingh mbuo ganh lueic nyei wuov norm eix wuov oc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh jienh fai mbuo ganh henv oc, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo hnangv nor cingx daaih oix zuqc aengx gapv jienv doic fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei doic nyei sienx fim haih baeng mbuo aengx gauh henv. Mbuo buatc mbuo nyei doic nyei sienx fim gauh henv mbuo, mbuo yaac oix zuqc zuotc liuz, mbuo yaac oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, juangc jienv baaux nzung, Yie oix longc nzengc hnyouv ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix longc singx nzung baaux ceng Ziouv. Yie oix longc nzengc yie nyei hnyouv baaux ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv hnoi taux muangx. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, caux Ziouv nyei mbuox zungv buangh nzengc. ceng Tin-Hungh oc. Ziouv nyei mbuox gengh puix duqv ceng. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc ceng mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, haih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc meih hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, haih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc ceng mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, haih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc meih hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, haih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo zuotc jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, zoih hungh nyei Hungh, mv maaih ganh dauh hungh laengz daic weic zuiz-mienh oc. Hnangv naaic mbuo zueiz njiec mbenc mbuo nyei hnyouv fongc oc. Tov mbuo mbiu tengx mbuo daux gaux. Daux ziex Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux weic fongc horc. Ziouv, Ziouv laengz zingh Ziouv meih za'gengh longx haic. Ziouv meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv, zanc norm ziangh hoc bun yie mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv, benx yietc nyungc buoqc zaangc baaix nzengc Ziouv haih fongc horc. Ziouv, laengz zingh dongh yie mbuo yietc zungv mbenc jienv bun Ziouv, bun yie mbuo haih longc horc, bun yie mbuo haih longc daaih yaac bun meih mbuox duqv njang-laangc, haih longc duqv zoux meih gong. Ziouv, yie mbuo norm ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv oc. Ziouv nyei en yietc liuz maiv haih dingx daaih. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx daaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh bueix jiex. Yie maiv mienh yiem haic nyei dorngx. Yie nyei mingh wuov norm yiem ndo-leiz. Ziouv benx ziangh laangz ziqc bun yie. Ziouv, Ziouv gengh yie nyei wuonx fingx daaih. Haaix zanc yie maiv oix hmuangx waac, Ziouv gengh yie yangh orn ninh nyei jauv. Gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horc, haaix zanc nziex Tin-Hungh caux yie. Yaac biaav ndau orn yie nyei hnyouv, Ziouv, yie korv-lienh nziex jienv yie. Ziouv, Ziouv tengx mbenc nyanc hopv laiv naaic, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv dongh hnyouv hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei sin dingc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Bun mbuo aengx souv jienv baaux ih hnyangx nyei family camp nyei theme song orqc, Jorm hnyouv daaih maah orqc. Tov dongh yietc zungv mingh wuic nyei mienh baaux mbui deix bun yie mbuo aengx caux jienv jorm hnyouv nyei, weic zuqc last week yie mbuo mienh zoqc nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv njiec gorngv last week ninh gorngv wuov PowerPoint mv zoux gong, heuc yie mbuo nqipv jienv m'zing muangx duqv nor. Muangx waac gorngv nqipv gorngv m'zing za'naaic zaangh mv duqv yietc nyungc hnyouv orqc. Hnangv naaic meih mbuo mingh wuic nyei tengx yie mbuo haih jorm hnyouv oc. Jorm hnyouv maaih ceix unv-unv wuov, maiv dungx zuqc nduov, doix hnyouv maiv dungx zuov. Daaih jiez sin hoqc Ziouv nyei lingh, Ziouv zieqv duqv taaih Ziouv yaac buov zaangc, zengc meih njang-laangc nyei Ziouv Yesu. Zengc meih njang-laangc nyei Ziouv Yesu. Mbuo bun norm ziangh hoc bun muangx Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yie mbuo mingh liuz m'sieqv dorn weic nqaeqv i norm leiz-baaix mi'aqv. Mv baac yie mbuo corc haiz jorm hnyouv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh yaac dongh wuov tengx jienv yie mbuo m'sieqv dorn duqv zoux ziangx yie mbuo nyei gong, dongh wuov yie mbuo mauv jienv oix duqv nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh caux jienv dongh wuov meih mbuo duqv mingh hmuangv doic wuic yaac baengh orn nyei nzuonx taux biauv oc. Maaih se maaih deix zeqc naanc ziex nyungc, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx caux jienv a'hnoi nyei gong-bou. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh dau mbuo yietc zungv nyei daux gaux waac, setv mueiz daaih mbuo duqv ei jienv dongh mbuo mbenc nyei mouz deic duqv zoux ziangx. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv naaic norm ziangh hoc yie gorngv jienv waac ziangh hoc yie tov mbuo jiu-baang mienh gox caux ziex sic mienh cuotv daaih oc. Mbuo hnamv daaih mbuo maaih deix idea yie mbuo zoux haaix nyungc nyei lorqc. Tov jiu-baang mienh gox caux ziex sic mienh tov mbuo cuotv oc. Cuotv nor yie aengx dangh yie nanc porv mengh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov yie mbuo duqv mingh nyei, dongh wuov yie mbuo duqv mingh nyei, yie mbuo hoqc nyei se hnangv haaix nor oix zoux fai oix benx Ziouv nyei kuv bou. Hnangv naaic yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo hoqc naaiv se ndau wuov weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh. Mbuo mv dunh yunh, mv gunv hnoi-hnoi mbuo hoqc jienv, mbuo oix benx, mbuo oix zoux, mv baac mbuo corc maaih caa nyei camv haic, weic zuqc mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, gan Ziouv Yesu naaiv za'gengh maiv hungh hec oc. Mbuo oix benx Ziouv nyei bou, oix benx ziepc zuoqv nyei bou. Mv zeiz gorngv kungx dongh wuov maaih gong mienh, fin-saeng fai ziex sic mienh fai jiu-baang mienh gox benx kuv bou hnangv. Mbuo dauh dauh, mbuo dauh dauh jiu-baang mienh naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei bou weic zuqc mbuo maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux hlo faix nyei gong, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei bou. Hnangv naaic mbuo hoqc zoux kuv bou se mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc oc. Ziouv Yesu ninh guangc jienv tin-dorngh nyei njang-laangc njiec baamh gen, zipv baamh mienh nyei fiem-fingx daaih, daaih taux weic nyiemc ganh zoux faix yiem aiv jiex nyei dorngx daaih, weic dorh kuv fienx daaih bun mbuo, weic daaih fu-sux ninh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv ninh mv zeiz daaih oix mienh fu-sux ninh, mv baac ninh daaih fu-sux mienh. Hnangv naaiv mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc se hnangv naaiv oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo jangx duqv yiem Yo^han 13 zaang oc, mbuo mingh mangc gorngv dongh wuov Ziouv Yesu dongh nqa'haav laai nyei, nyanc nqa'haav laai nyei wuov donx hnaangx hnangv nor, ninh tengx ninh nyei sai-gorx nzaaux zaux oc, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix. Naaiv ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv suonc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, benx Ziouv nyei bou, zuotc Ziouv nyei nyungc. Mbuo mv laanh taaih laanh, mv laanh hnangv nor mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo haih taaih duqv ganh dauh duqv wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih hnoi yie mbuo buatc hnangv nor, dongh wuov yie mbuo gong-mienh, yie mbuo gong-mienh dongh wuov yie mbuo oix zoux nyungc zeiv ei jienv yie mbuo duqv mingh zuotc nyei, yie mbuo yaac aengx oix zoux jienv mingh, zoux dongh yie mbuo haih zoux duqv nyei. Hnangv nor oc, laengz zingh Tin-Hungh. Aav dangh ziangx liuz nor, aav dangh yie mbuo yietv ziangx liuz jiu-baang mienh gox njiec ndiev mingh, dongh wuov mbuo yietc zungv mingh sieqv dorn nyei wuic wuov deix faaux daaih, mbuo baaux yietc diuh lengc jeiv nzung. Meih mbuo mbenc jienv oc. Naaiv maaih deix, tov tutv nqoi hei, tutv nqoi hei jaiv nqoi matc oc, mbuo oix ndorn. Mbuo nyei, maaih deix mv yiem orqc. Haaix dauh? Hanh Youz, Hanh Youz, tov Hanh Youz faaux daaih. Meih naaiv mv yiem orqc, meih nyei naaiv. jauv njiec siepv nyei, maiv daaih tengx duqv henv. Yietc zungv mingh wuic nyei mienh faaux oc. Mbuo, meih mbuo sieqv dorn wuov deix oc, tov duqv gaengh njiec ndau wuov haiz oix zieqv dangh meih mbuo. Naaiv benx yietc nyungc za'eix nyingv hnamv cuotv daaih caux jienv meih mbuo mingh wuic nyei mienh. Yie mbuo mv mbenc hnyouv zipv naaiv nyungc hiaaux suonc nyei hnyouv. Yie mbuo mv mbenc hnyouv zipv naaiv nyungc hiaaux suonc nyei maengc nyungc zeiv. Zoux bun jiu-baang mienh gox jiv sic mienh ndau wuov nyei, janx waac gorngv surprised, fai zoux bun janx-taiv waac gorngv แปลกใจ camv nyei, weic zuqc mv mbenc hnyouv gorngv meih mbuo m'sieqv dorn mingh koi liuz wuic, duqv haiz Ging-Sou nyei waac, zatv ganh njiec ndongc naaic aiv. Zatv ganh njiec ndongc naaic aiv. Maaih deix se benx mbuo nyei cai-doix tengx nzaaux, maaih deix mv zeiz mbuo nyei cai-doix. Meih mbuo yaac mingh tengx nzaaux weic zuqc mv longc jienv mbuo maaih fu-sux nyei maengc tengx haaix dauh nzaaux zaux yaac mv longc jienv. Haiz maaih deix gorngv waac longx gau, maaih deix gorngv waac laengz zingh zoux kuv nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc, laengz zingh zoux nyei longc zaux zoux nyei gong yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv naaic buatc mbuo m'sieqv dorn gorngv nyei waac, ndau wuov nyei zoux nyei sic dongh wuov m'jangc dorn yie mbuo zoux mv cuotv, yie mbuo mv maaih banh zeic zoux. Mv baac meih mbuo zoux cuotv daaih, weic mbuo maaih fu-sux nyei maengc. Gan Yesu, zunc gan Yesu mingh gauh camv yaac m'sieqv dorn. Yesu buangh kouv naanc mingh taux ziepc nzaangc jaax, mingh taux ziepc nzaangc jaax yiem ga'ndiev nyiemv yaac m'sieqv dorn. Taux Yesu pa'nangh nyei ziangh hoc maaih hnyouv jangx taux Yesu yaac m'sieqv dorn. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo dongh wuov zoux duqv longx haic, tengx yie mbuo m'jangc dorn puix mv duqv, meih mbuo nzaaux zaux, meih mbuo yaac ndamv wuom mbenc ziex nyungc longx gau, maaih yietv maaih nyeic nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yie buatc norm fangx zeiv zoux bun yie haiz hnyouv mun nyei, weic zuqc meih mbuo gengh mingh yietc nzunc wuic duqv haiz Ging-Sou waac baaux nzung nzuonx daaih zoux cuotv naaiv nyungc longx haic nyei kuv nyungc zeiv, longx haic nyei jangx-hoc bun taux yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Gorngv hnangv nor mbuox mbuo yietc zungv m'sieqv dorn wuov deix caux lengc jeiv nyei nyingv dorh jienv ninh mbuo nyei guanh zoux nyei gong. Laengz zingh. Mbuo juangc jienv mangc taux ndau wuov nyei Ging-Sou waac borqv jienv dongh jang wuov ninh mbuo m'sieqv dorn hinc hiaaux suonc nyei maengc bun mbuo. Yie maaih ziangx mbuo dongh wuov yie zunh doz yiem jiez gorn daaih wuov benx yietc norm series mbuo borqv jienv borqv jienv mingh wuov. Mv baac nor, ndau wuov nyei camx bieqc, camx bieqc wuov norm hoc-dauh, puix zuqc wuov norm sic gen yaac bangc naaiv mbuox dangh mienh muoz. Yie duqv caux yie mbuo i hmuangv duqv caux mbuo zoux leiz-baaix ih hnoi ziangx liuz aeqv, taux 10 hlaax cingx daaih aengx duqv buangh mbuo oc. Bieqc wuov norm leiz-baaix nor yie mingh koi fingx jiex daaih nyei wuic bun Janx-Laauv nyei jiu-baang yiem wuov Canada. Liuz nor piatv mv duqv qangx caux mbuo zoux leiz-baaix. Yie jiex liuz naaic nor, yie mbuo mingh Vietnam mi'aqv. Mingh njaaux Ging-Sou yiem Vietnam, jiex daaih wuov njaaux yietc norm leiz-baaix. Ih zanc nor ninh mbuo gorngv yietc norm leiz-baaix naaic ndau wuov zoqc haic, mv duqv zuotc camv, ninh mbuo oix hoqc gauh camv. Hnangv nor nor aengx borqv mingh i norm leiz-baaix. Nor mingh njaaux Ging-Sou yiem Hà Nội i norm leiz-baaix. Ziangx liuz aeqv, dongh hnyouv gorn, Taiv deic dongh hnyouv gorn caux dienx taaih yaac oix yie caux jienv ninh mbuo mingh mangc jiu-baang yiem Janx-Laauv deic-bung. Hnangv nor yie mbuo mingh ndau wuov mangc jiu-baang, mingh orn jiu-baang nyei hnyouv, mingh njaaux Ging-Sou yiem i buo norm dorngx, mingh Janx-Laauv deic liuz aeqv, jiex Janx-Taiv liuz aeqv, nzuonx taux 10 hlaax nyei dorngx cingx daaih duqv qangx buangh mbuo jiu-baang mienh. Se gorngv jangx taux nor, ih duqv gorngv mbuo jangx taux nyei, tov daux gaux weic, tov daux gaux weic yie mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo nyei hoc-dauh se yie cuotv ndau wuov, laengz zingh camv, cuotv hoc-dauh, zunh doz nyei hoc-dauh mbuox heuc hiaaux suonc nyei maengc. Mbuo mv haih mangc mv dorng nzengc weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc zoqc nangv daaih nor, bun mbuo mangc siepv-siepv nyei taux hiaaux suonc nyei maengc. So for those of you who prefer the sermon to be in English, you're welcome to, you are dismissed, welcome to join the English service downstairs. Dongh wuov mbuo naaiv deix gauh camv nor se daaih longc benx mienh waac. Maaih deix mienh lunx mienh mangc i nyungc waac. Yie dorh mbuo mangc taux hiaaux suonc, hiaaux suonc nyei maengc naaiv hinc cuotv yiem haaix. Pou-tong mbuo gorngv oix maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, maaih hiaaux suonc nyei maengc. Hiaaux suonc nyei jauv naaiv hinc cuotv yiem haaix? Mbuo duqv buatc ih ndorm nyei nyungc zeiv. Maaih deix hiaaux suonc nyei jauv haih hinc cuotv benx waac. Mbuo gorngv nyei waac bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo maaih hiaaux suonc nyei hnyouv fai hiaaux suonc nyei maengc. Yietc nyungc benx waac. Jiex mingh yietc nyungc benx qiex. Orqc, mbuo gorngv waac se oix zuqc maaih waac liuz aeqv, maaih qiex zorpc jienv. Waac ndau wuov nyei mun nyei, qiex sienc nor ganh nyungc. Ndau wuov nyei waac longx nyei, qiex seix ninh nyei eix leiz ganh nyungc. Hnangv naaic, waac caux qiex oix zuqc zorpc jienv cingx daaih maaih eix leiz nzoih. Jiex mingh da'faam nyungc mbuo haih hinc hiaaux suonc nyei jauv bun mienh se yiem zoux cuotv daaih nyei sic fai zoux cuotv daaih nyei jauv-louc. Ih ndorm mbuo buatc mv deix ziex dauh m'sieqv dorn duqv zoux hinc cuotv hiaaux suonc nyei hnyouv yiem ninh mbuo zoux nyei gong. Hnangv nor mbuo mangc Ging-Sou, maaih ziex norm dorngx, maaih ziex kang dongh wuov, yiem Loz-Ging Sou, yiem Siang-Ging Sou, maaih hinc hiaaux suonc nyei hnyouv, hiaaux suonc nyei maengc. Se gorngv mbuo mangc taux baamh gen nyei hungh diex, yietc dauh hungh diex dongh hinc hiaaux suonc nyei hnyouv, se mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex. Mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc mingh zimh mangc ninh zoux nyei gong, ninh hnangv haaix nor hinc hiaaux suonc nyei jauv. Mbuo kungx guv jienv mangc yietc nyungc se Yesu. Yesu benx yietc dauh hinc hiaaux suonc nyei maengc. Yiem ninh cuotv seix daaih, maaih jienv lingc buangv, buangv lingc, buangv hatc maaz, mv baac ninh maiv longc ninh nyei lingc, mv longc ninh nyei hatc maaz sueih mienh, zimh lorz ninh daix, zoux doqc, zoux hoic, zoux cunv, pienx ninh ziex nyungc nyei. Hnangv haaix Yesu yaac maiv doix-dekc caux ninh mbuo daux nqaang. Yesu hinc hiaaux suonc. Maaih ziex norm dorngx Yesu hinc hiaaux suonc. Yietc nyungc Yesu hinc se yiem tengx sai-gorx mbuo zaux zaux, hnangv cing-jang mbuo buatc nor. Zaux zaux nyei jauv maaih camv nyungc. Ndo wuov nyei, gorngv taux baamh gen nor, baamh mienh nor, mbuo maaih camv nyungc zoux bun mienh ndo wuov nyei gorngv taux nzaaux zaux oc. Pou-tong mienh weic haaix diuc nzaaux zaux? Gauh camv mienh nzaaux zaux se weic la'hlopv. Mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yiem sai-gorx nyei wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo mv maaih matc daapc, mv maaih heh daapc. Aengx daaih zaux njang mingh ndo wuov caaiv nie-mbung, zaux njang mingh caaiv ziex nyungc nyei mingh ziex norm dorngx daaih longc zaux njang hnangv. Hnangv naaic, yiem sai-gorx mbuo gitv lungh ndiev naaic zaux gengh la'hlopv haic nyei. Mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung maiv heh daapc nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic, pou-tong mienh nzaaux zaux se weic la'hlopv maiv cing-nzengc, oix nzaaux bun ninh nzengc. Maaih deix ndo wuov ndie-sai tengx baengc mienh nzaaux zaux weic zaux maaih nziaamv fai weic zaux maaih baengc butv cuotv nongc daaih oix zuqc nzaaux. Nzaaux zaux nyei jauv maaih camv nyungc nyei dongh zoux bun mienh ndo wuov nyei oix zuqc nzaaux zaux. Aengx jangx wuov deix nzaaux zaux nyei jauv se mv zeiz weic zaux la'hlopv. Mbuo zungv daapc jienv matc nyei yaac aengx daapc jienv heh nyei, nie-mbung zungv nyiemv noic mv duqv bieqc taux mbuo nyei zaux. Mv baac mbuo zoux weic biux mengh yietc nyungc benx hiaaux suonc nyei hnyouv, hiaaux suonc nyei maengc. Hiaaux suonc nyei hnyouv, hiaaux suonc nyei maengc naaiv gengh aqc duqv hinc, gengh aqc duqv ziangh. Yie seix camv nyei mv baac gengh mv haih zoux mv dunh yunh yietc deix. Hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax weic haaix diuc nzaaux zaux nyei jauv longc jienv yiem Yesu wuov gitv lungh ndiev. Yiem Yesu wuov gitv lungh ndiev naaic nzaaux zaux nyei jauv hnangv haaix nor longc jienv taux naaic. Mbuo mangc Ging-Sou nor, sai mienh oix zuqc ei nzaaux buoz nzaaux zaux nyei jauv, lengc jeiv nyei ei nzaaux zaux nyei leiz ndaangc ninh mbuo bieqc singx dinc. Se gorngv sai mienh maiv ei jienv nzaaux zaux nyei leiz bieqc singx dinc, zungv bieqc mv duqv. Maiv haih bieqc mv duqv. Cuotv I^yipv 30 zaang 20 mingh taux 21 nor mbuo buatc nzaaux zaux nyei jauv oix zuqc mbenc ziangx ndaangc, mbenc yietv mbenc nyeic nyei hnangv cing-jang ninh mbuo m'sieqv dorn mbenc nor, ninh mbuo oix zuqc mbenc daaih bun Aalon, weic zuqc Aalon benx yietc dauh sai mienh. Aalon caux ninh nyei dorn ndaangc ninh mbuo bieqc ndopv-liuh mingh ndo wuov nyei daux gaux weic mienh camv, ndaangc ninh mbuo bieqc ndopv-liuh mingh caux Tin-Hungh jiu tong, ndaangc ninh mbuo bieqc ndopv-liuh mingh oix duqv zipv Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo oix zuqc ei leiz nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zaux. Aalon caux ninh nyei dorn oix zuqc ei naaic zoux. Se gorngv ninh mbuo mv ei naaic zoux nor, ninh mbuo bieqc ndopv-liuh haaix zanc ninh mbuo daic ngaengc yiem gu'nyuoz ndopv-liuh. Hnangv naaic, naaiv benx ndo wuov nyei jienv haic nyei leiz, dongh wuov yiem Loz-Ging-Sou mbuo buatc taux oix zuqc ei jienv nzaaux zaux nyei leiz ndaangc sai mienh haih duqv bieqc singx dinc fai bieqc wuov ndopv-liuh. Naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv bun, yiem Cuotv I^yipv 30 zaang 20 mingh taux 21. Ninh mbuo haaix zanc bieqc wuic buangh ndopv-liuh, ninh mbuo oix zuqc nzaaux buoz, nzaaux buoz-zaux, se nzaaux buoz caux nzaaux zaux, cingx daaih maiv daic, cingx daaih maiv daic. Se gorngv Aalon caux ninh nyei dorn maiv ei nzaaux buoz nzaaux zaux nyei leiz, ninh mbuo bieqc ninh mbuo daaih daic aqv. Haaix zanc mingh fatv ziec-dorngh weic fu-sux, se dorh ga'naaiv longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv. 21, yaac oix zuqc nzaaux buoz-zaux cingx daaih maiv daic. Naaiv se Aalon caux ninh nyei zeiv-fun doic jiex doic, yietc liuz oix zuqc gan nyei leiz. Mingh taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov, m'diuh leiz cingx daaih dorng naaic. M'diuh leiz cingx daaih ziangx naaic, weic zuqc Yesu tengx ndaam-dorng tengx fiqv nzengc deix jauv mi'aqv. Nzaaux zaux nyei jauv gengh, mbuo mangc mbuo doqc Ging-Sou nor hnangv jaax hungh hec nyei zoux, mv baac maiv hungh hec. Mbuo buatc naaiv gengh oix zuqc maaih mbenc hnyouv mbenc nqorngv-famv camv nyei, yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux Yesu zoux nyei nyungc zeiv. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor zuotc nyungc baav Yesu nyei zoux nyei gong. Hnangv mbuo a'hnoi jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz se benx yietc nyungc mbuo Giduc mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Liuz aeqv, mbuo yietc nyungc se Yesu jiex wuom nyei leiz ziangh sin ziemx nzengc. Liuz a'hnoi mbuo cingx daaih dorh mienh jiex wuom nyei leiz ziangh sin ziemx nzengc. Liuz wuov, hiaaux suonc nyei maengc yiem nzaaux zaux naaiv yaac mv zeiz maaih camv mienh zuotc ndau wuov janx Việt Nam nyei waac, Việt Nam mienh nyei waac, mv zeiz camv mienh zoux. Mv zeiz camv mienh zoux duqv. Mbuo jiu-baang, mbuo liepc jiu-baang daaih yiem naaiv duqv ndongc haaix lauh aqv. Aeqv, mbuo hnangv nor hinc naaiv nyungc hiaaux suonc nyei maengc yiem jiu-baang dorng jienv Tin-Hungh zoux duqv mbu'ziex nzunc. Hnangv naaic, gengh aqc duqv nyei, gengh oix zuqc mbenc hnyouv, gengh oix zuqc ndau wuov nyei siev duqv ganh zatv ganh maaih deix mbuo zungv haiz nyaiv gau, hnangv haaix nor haih zoux laeh. Mbuo mv zoux guenx jauv, mbuo zoux yietc nyungc siang naaic haiz nyaiv nyei jauv, nyaiv nyei jauv ndoh jienv mbuo nyei. Mv baac zoux liuz maaih kuv nyungc zeiv nzueic haic nyei. Hnangv naaic, nzaaux zaux nyei jauv benx yietc nyungc hinc bun mbuo buatc taux yiem Loz-Ging Sou se benx leiz. Yiem Siang-Ging Sou, mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo mv zuqc ei ndau wuov nyei naaiv nzaaux zaux bieqc singx dinc. Mbuo mv zuqc ei naaiv nzaaux zaux bieqc leiz-baaix dorngh. Mv baac yietc nyungc se bun mbuo zuotc Yesu, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbaeqc gaengh wuov kuaaiv ndie yiem gu'nguaaic mbaaix dorng ga'ndiev, yietc norm ziqc biqv wuonv haic nyei gorn-ndoqv mbaaix benx i maengx. Aeqv, maaih ziex nyungc leiz mbuo mv zuqc zoux ei, mv baac dongh ih zanc nzaaux zaux nyei jauv naaiv mbuo zoux yaac maaih eix leiz haic. Mbuo mv zoux yaac mv dorngc, mbuo zoux yaac maaih eix leiz longx haic, hinc taux mbuo maaih hiaaux suonc nyei hnyouv. Yo^han 13 zaang, Yo^han 13 zaang da'4 caux da'5 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Ninh, naaiv se Yesu, dongh wuov yie an jienv parenthesis mbu'ndongx wuov naaic, wuov nyei naaic yie jaa daaih nyei waac porv mengh dongh ninh, naaiv se Yesu ziouc yiem wuov dieh jiez sin daaih, jaiv ga'nyiec wuov yiemc lui, zorqv sic jaauv sai jienv jaaiv, yaac zorqv wuom dox jienv bunh, njiec buoz tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Nzaaux liuz, ninh longc sai jienv wuov kuaaiv sic jaauv sortv nqaai. Naaiv Yesu hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc mbenc ninh ganh nyei hnyouv, mbenc ninh ganh nyei maengc, setv mueiz wuov norm qangx bun sai-gorx mbuo buatc. Yesu hiuv duqv gorngv naaic muonz aqv, janx-baeng oix mingh zorqv ninh, ninh mbuo oix longc limc ndoh jienv ninh. Ninh mbuo oix dorh ninh mingh zoux doqc taux ninh ndau wuov ndortv maengc nyei ziangh hoc. Ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc taux aqv. Ndaangc ninh caux sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, mbuo haih gorngv bun leih hnaangx fai? Se bun leih hnaangx ninh maaih ganh nyungc eix leiz. Yesu nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx caux sai-gorx mbuo se benx leih hiaang nyei wuov donx hnaangx, zuov jienv aengx zoix buangh sai-gorx mbuo jiex. Yiem naaiv Yesu ndaangc ninh nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, leih hiaang hnaangx caux sai-gorx mbuo, ninh hnangv nor zoux. Mbuo mangc yiem ndau wuov Ging-Sou nor, sai-gorx mbuo maaih ziex nzunc ninh mbuo nzaeng oix zoux hlo. Haaix dauh yaac oix zoux hlo, haaix dauh oix zoux hlo. Diex hnoi Yesu faaux tin-dorngh mingh, ninh mbuo mbuox Yesu gorngv, Yesu aac, tov meih paaiv bun yie zueiz nitv meih, maaih dauh zueiz mbiaauc bung, maaih dauh zueiz zaaix bung. Yesu hiuv duqv sai-gorx mbuo maaih naaiv ceng-hlo nyei hnyouv, maaih mv zeiz zatv ganh njiec nyei hnyouv, mv maaih hiaaux suonc nyei hnyouv. Ninh haiz ninh mbuo ngopv, haiz ninh mbuo guaix, haiz ninh mbuo ceuv mv deix jauv. Yie sienx gorngv mv muonz Yesu oix hinc hiaaux suonc nyei maengc bun sai-gorx mbuo buatc. Oix hinc zatv ganh njiec nyei maengc bun sai-gorx mbuo hiuv, weic zuqc sai-gorx mbuo oix tengx ninh benx zorng-zengx dorh ninh nyei waac mingh zunh gormx lungh ndiev. Mbuo mangc deix hlaau diqv dien Ging-Sou nyei waac yiem naaiv. Hlaau diqv dien Ging-Sou nyei waac yiem naaiv bun taux mbuo. Yesu nzaaux sai-gorx mbuo nyei zaux, mbuo buatc yiem Yo^han da'1 zaang, 13 zaang da'1 mingh taux 17 wuov, maaih camv nyei, yie ndau wuov ndaauv nyei yie mv dorh mbuo doqc. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux ninh nyei eix leiz. Mangc taux ninh nyei eix leiz. Yiem naaiv Yo^han 13 zaang da'1 mingh taux 17 yiemc, mbuo oix mangc taux buo norm ndau wuov fangx zeiv. M'nziex haih maaih gauh camv naaic, mv baac yie samx cuotv mangc maaih buo nyungc. Yietc nyungc bun taux Yesu, bun taux Yesu nor, ninh hinc hiaaux suonc caux fu-sux nyei maengc, weic ninh oix zorng-mbenc ninh ganh daaih mingh siev maengc weic zuiz-mienh. Ninh oix zuqc zorng-mbenc ninh ganh nyei hnyouv, zorng-mbenc ninh nyei maengc daaih bun sai-gorx mbuo buatc taux gorngv ninh se maaih fu-sux nyei hnyouv. Ninh maiv lauh aqv, oix zuqc tutv njiec ninh nyei hungh lingc, hungh dorn nyei lingc, hungh dorn nyei hatc maaz wuov bun zuiz-mienh dorh ninh mingh zoux doqc. Bun taux Yesu nor, ninh hinc hiaaux suonc caux fu-sux nyei maengc nyunc siev ganh weic mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Da'nyeic, bun taux sai-gorx mbuo. Bun taux sai-gorx mbuo, Yesu oix nqamv fingv sai-gorx mbuo nyei hnyouv, bun sai-gorx mbuo dingh njiec, mv dungx maaih ceng-hlo, mv dungx maaih gorngv haaix dauh oix zueiz nitv yie mbiaauc bung, haaix dauh oix zueiz yiem yie zaaix bung, haaix dauh oix yie taaih zoux gauh hlo. Mv dungx hnamv taux m'deix. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo yietc zungv dauh dauh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Hnangv naaic, Yesu hinc bun sai-gorx mbuo buatc taux nqamv ninh mbuo nyei hnyouv, nqamv ninh mbuo nyei maengc, dingh njiec, mv dungx nzaeng haaix dauh oix zoux gauh hlo, oix haaix dauh zoux gauh faix. Da'faam norm fangx zeiv yiem naaiv bun taux jiu-baang. Bun taux jiu-baang hinc nyiemc faix nyei hnyouv bun doic benx juangc sin nyei mienh. Hnangv jangx yie gorngv nor, maaih deix mbuo mingh tengx ganh dauh ziv sic mienh fai jiu-baang mienh gox nzaaux zaux, mv zeiz mbuo nyei cai-doix. Mv baac wuov nyei duqv nyei mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo zatv mbuo ganh njiec, Meih mbuo nzaaux zaux nyei mienh, meih mbuo nzaaux zaux nyei mienh oix zuqc yiem gauh aiv yie mbuo zueiz jienv nyei mienh. Yie mbuo zueiz jienv eiv gu'nguaaic nzaaux zaux nyei mienh oix zuqc zatv ganh njiec gauh aiv zueiz eiv nyei mienh. Mbuo mangc norm fangx, Yesu yaac fih hnangv nyei. Yesu tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux nyei ziangh hoc ninh zatv ninh ganh njiec gauh aiv sai-gorx mbuo. Sai-gorx mbuo zueiz jienv don, sai-gorx mbuo gauh hlang ninh, ninh yiem gauh aiv sai-gorx mbuo. Hnangv naaic, Yesu zueiz dauh zueiz dauh nyei gan sai-gorx mbuo nzaaux, nzaaux liuz zaux. Ninh mv zeiz nzaaux zaux meih zaux ndau-ndorn nyei, yie nzaaux nzengc aqv, sueih binc meih ganh liuc leiz aqv. Maiv zeiz. Ninh aengx tengx sortv nqaai. Tengx nzaaux nzengc, aengx tengx sortv nqaai. Naaiv maaih i norm eix leiz yiem naaiv. Nzaaux la'hlopv nyei nzengc mingh, liuz mv zeiz bun mbuo ndaetc ndaetc ndorn nyei, aengx tengx sortv nqaai. Maaih qangx mbuo wuom-mueic liouc cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, maaih qangx wuom-mueic liouc cuotv yiem mbuo nyei hmien. Maiv ganh dauh haih bieqc hnyouv mbuo. Maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo bieqc hnyouv. Yesu bieqc hnyouv. Yesu haih tengx mbuo sortv nqaai mbuo liouc yiem beih yiem hnyouv nyei wuom-mueic. Mbuo nyei zuiz ninh tengx mbuo ndaam yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh tengx mbuo ndaam nzengc mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh zatv ninh ganh njiec duqv ndongc naaic aiv hnangv, maiv haaix nyungc gauh aiv naaic. Hiaaux suonc nyei maengc, mbuo aengx buatc yiem Matv^taai 20 zaang 28 yiemc naaiv Yesu ganh gorngv, Yesu gorngv ninh njiec baamh gen maiv zeiz daaih lorz haaix dauh fu-sux ninh. Mbuo mangc ih jaax hnoi, jiex daaih mv gaengh lauh naaiv, ndo wuov nyei President Putin daaih Meiv Guoqv deic-bung, mingh haiz mienh fu-sux longx gau, bieqc domh ciex ndaix dongh wuov yunh buonv mv bieqc, congx buonv mv bieqc nyei ciex ndaix, njiec taux dorngx mingh haiz maaih mienh maaih baeng nzoih nzengc, dangv nzoih nzengc, ga'ndiev ndau yangh jauv bieqc biauv corc zei caaiv ndo wuov nyei ba'zatv siqv nyei nyungc wuov, mbuo heuc red carpet, corc zei yangh ba'zatv siqv nyei wuov mingh, corc maiv bun maaih yaac aax la'fapv nyei dorngx. Baamh mienh nyei zoux hlo nyei mienh mingh haaix duqv mienh goux longx gau, beu nzoih nzengc, ciex ndaix maaih janx-baeng, maaih ziex yiemc ziex yiemc mienh dangv nzoih nzengc jauv, zaux maiv zuqc ndorn, buoz maiv zuqc ndorn, yangh ndo wuov nyei ba'zatv siqv. Yesu, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zatv ganh njiec benx yietc dauh mau haic nyei zuiz-mienh, daic yiem la'hlopv jiex nqemh zaanh nqemh zengc nyei dorngx, ziangh 33 hnyangx. Mv zeiz weic ninh ganh duqv longx, mv baac weic mbuo duqv longx. Liuz aeqv, ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Matv^taai Sou 20 zaang 28 yiemc. Yesu gorngv, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih lorz mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu siev ninh nyei maengc weic zuoqc meih caux yie caux lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Nzuonx, mbuo mangc taux mv joux waac ni, mv joux waac. Se gorngv mbuo aengx mangc Ging-Sou longx nor, ninh maaih eix leiz longx gau yiem naaiv. Yesu gorngv, Yie daaih zuoqc mienh camv nzuonx. Hnangv naaic bun cing gorngv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hietv hnyouv mbuo, Tin-Hungh dingc ziangx mbuo. Yesu daic nyei ziangh hoc ninh faaux tin-dorngh mingh, ninh mbenc nzoih mbuo yiem nyei dorngx mi'aqv. Liuz mbuo nzuonx wuov, dongh mv joux waac nzuonx. Naaiv mv zeiz dongh wuov mbuo mv buatc guenx fai mbuo mv hiuv fai mbuo mv zeiz mbuo nyei dorngx. Mbuo mingh haiz gorngv mbuo nzuonx nor bun cing gorngv mbuo yiem wuov mingh, liuz mbuo cingx daaih nzuonx wuov. Hnangv naaic, Yesu gorngv ninh daaih zuoqc mbuo mienh camv nzuonx. Naaiv dongh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Zaangc Diex hietv hnyouv mbuo. Zaangc Diex dingc oix njoux meih caux yie, dingc oix njoux haaix dauh, dingc oix bun haaix dauh. Diex hnoi Yesu mbenc dorngx bun mbuo yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc, haaix dauh yiem haaix norm dorngx, haaix dauh yiem norm dorngx wuov, Tin-Hungh dingc ziangx mi'aqv. Yesu ei jienv naaic zoux liuz, Yesu cingx daaih gorngv joux waac zuoqc meih caux yie nzuonx caux Zaangc Diex wuov, maaih eix leiz longx gau bun mbuo yiem naaiv. Setv mueiz nangh nangv nyei, nangh nangv nyei setv mueiz nyei waac, nzutv nor waac bun taux mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou se hnamv mangc gaax meih caux yie. Hnamv mangc gaax meih caux yie mbuo hnangv haaix nor haih hinc haaix nyungc hiaaux suonc nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo hinc haaix nyungc hiaaux suonc nyei maengc yiem mienh nyei nza'hmien, dorngx mbuo hinc hiaaux suonc nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo hnamv mangc gaax, hnamv mangc gaax meih caux yie, mbuo hnangv haaix nor hinc hiaaux suonc nyei jauv yiem mbuo nyei qiex bun doic, yiem mbuo nyei qiex bun mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei qiex bun mbuo jiu-baang, yiem mbuo nyei qiex bun ganh dauh. Yie yietc dauh aqc duqv zoux duqv dunh yunh yiem hiaaux suonc nyei maengc. Yie m'sieqv dorn hnoi-hnoi fu-sux, gauh camv fu-sux yie, yiem zouv nyanc zouv hopv. Ih ndorm yaac aengx tengx nzaaux zaux. Hnangv naaic yie funx daaih mbuo duqv mienh fu-sux mbuo gauh camv mbuo duqv qangx fu-sux mienh. Liuz haaix zanc yie duqv maaih buonc cuotv guoqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, yie laengz zingh Tin-Hungh bun qangx yie mingh fu-sux deix ganh dauh. Yie zoux nyei maiv taux daauh yietc deix, maaih caa camv gau. Mv baac haaix zanc duqv maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo duqv maaih buonc fu-sux. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic, a'hnoi meih mbuo fu-sux ziangh guanh mienh camv gau, zouv nyanc zouv hopv ziqv orv nyei mienh gengh kouv. Mba'hnoi se mv nangc ndongc haaix jorm. Yie mv gorngv yie ganh jorm. Mba'hnoi se mv nangc ndongc haaix jorm bun mbuo, mv baac daaih kouv nyei. Bienh ga'naaiv mingh bienh ga'naaiv nzuonx, loz ndau wuov nyei, bienh ga'naaiv mingh aengx mborqv mbaan, ndau wuov aengx bienh ga'naaiv nzuonx baeng zuqc ninh nyei buoz za'naaic omx mingh beu jienv ndoih-ndoih nyei. Ok, mv benx haaix nyungc, mbuo maaih fu-sux nyei hnyouv. Jiu-baang mienh zoux gong kouv gau, maaih deix mv duqv njormh jiez sin nziouv nyei, zouv nyanc zouv hopv, zaang hnaangx, zoux ziex nyungc nyei, longx haic. Mbuo hinc fu-sux nyei hnyouv. A'hnoi mbuo jiu-baang juangc jienv hinc hiaaux suonc fu-sux ganh dauh, benx longx haic nyei kuv qangx bun mbuo. Laengz zingh haic meih mbuo. Haaix zanc yie maaih qangx hnangv nor, yie buatc jiu-baang mienh za'gengh cuotv banh zeic daaih, cuotv hnyouv daaih, koi ganh jangv gau, cuotv daaih fu-sux ganh dauh. Yietc nyungc maaih lamh hnamv haic bun mbuo nyei jiu-baang. Da'nyeic, hnamv mangc gaax mbuo hnangv haaix nor hinc hiaaux suonc yiem mbuo nyei waac. Jiex daaih wuov m'nziex mbuo gorngv nyei waac mv nangc orn hnyouv mienh. Yiem naaiv mingh bun mbuo hoqc. Liemh yie oc, liemh yie, liemh yie hoqc gorngv deix hiaaux suonc nyei maengc hinc cuotv yiem waac, orn deix mienh nyei hnyouv. Mv zeiz kungx mangc mienh zoux dorngc, mangc mienh zoux dorngc, guaix guaix ngopv ngopv, guaix guaix ngopv ngopv hnangv. Yaac naaiv maiv tengx mienh yaac maiv tengx mbuo. Orqc. Da'faam, hnamv mangc gaax meih caux yie, mbuo hnangv haaix nor hinc hiaaux suonc nyei hnyouv yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo juangc jienv zoux nyei sic. Mbuo mv ndongc haaix camv, mv baac mbuo yietv juangc jienv liuz mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc. Mbuo nyei jiu-baang gengh hnangv nor, jiex daaih wuov mbuo zoux jiex daaih. Mbuo mv zuqc longc ndongc haaix camv, camv zoqc mbuo maaih buonc hinc hiaaux suonc nyei hnyouv, hinc hiaaux suonc nyei maengc liuz, mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc. Dongh wuov maaih qaqv maaih za'eix camv gau, mv baac mv maaih hiaaux suonc nyei hnyouv, maiv haih zoux mv duqv. Yie dorh mbuo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie dorh mbuo daux gaux.